Kab mob taw vwm lossis yog kab mob paj doos qho tshwm sim los ntawm kev noj nqaij txhiab nqaij ci, noj nqaij mus ntau dhau, haus dej haus cawv mus ntau dhau heev lawm, thiaj li ua rau koj lub nrog cev hauv nws muaj cov xas phiu lin. Cov xas phiu lin no yog los ntawm kev noj nqaij haus dej haus cawv mus ntau dhau heev lawm. Thaum cov xas phiu lin no nws poob mus rau hauv koj lub nrog cev, ces koj lub nrog cev nws yuav nyoij lossis cov zos cov xas phiu lin no, ces nws yuav pauv lub huj hmaaj los mus ua thaj uric acid los yog hais tias acid uric ntawd. Acid uric no ces nws yuav yog ib thaj uas nyob rau hauv koj lub raum, rau hauv koj tej ntshav uas puas puab los ntawm tej zaub mov koj noj. Txog thaum yus mob yas tes yas taw lossis yog mob paj doos qho ntawd lawm no ces twb yog cov ntshav ua cov coj cov uric acid no coj los mus qhab rau. Ua cas ho qhab rau? Vim yog nyob rau hauv koj tej yas tes yas taw hauv nws ua hnab phum lossis nws txias dua lawm na yom, nws txias dua ntawm yus lub hauv siab tej ntawd lawm no ces thiaj li yuav muaj cov uric acid no nws los mus khov los mus khub rau, thiaj li ua rau mob yus tej yas tes yas taw. Tshwm sim los ntawm kev siv tshuaj chemical ub no mus ntau dhau heev lawm thiab ua rau mob liab kub rau yas tes yas taw qhov uas muaj cov xas uric acid lossis yog cov acid uric no ntau rau ntawm yas tes yas taw ces thiaj li ua rau yus mob. Yog leej twg xav kho kom zoo kom yus tsis tau tiv tus kab mob no lawm, sau ntaub sau ntawv rau kuv tau yom. Cov duab uas nej pom no yog peb cov kwv tij Hmoob Nplog tib si mob mob ko taw vwm lossis mob mob paj doos qho, lawv kuj qhib lub siab los mus noj cov tshuaj no kuj ua rau lawv rov qab los siv lub neej nyob kaj siab lug, mus mus los los tau yooj yim, tsis tau caij laub tsis tau tuam pas ntxiv lawm. Leej twg xav tau txhob ua siab deb, ntxov kho ntxov zoo, koj thiaj tsis mob loj, koj thiaj tsis tau tiv mus tag ib txhis mog.